Dharau. Caroline Wanjiku Dharau. Dharau. Wanjiku wa Dharau. Wanjiku wa Dharau. Ije muthikiriria wa Kameme. Muthikiriria wa Kameme. Karibuni sana Kameme. Yes. Jitagutisha Wanjiku. Dadi mwalimu wa Githweri. Na ni ujue ndugu yetu hawa tedo ujue. Ate dolari kana. Aya zile unajisahaulisha. Unajui. Nini? Tisha Wanjiku. Najua katia. Na deria. Na weria. Tajira terere karo Wanjiku wa Dharau. Uciarirwo ku. Jerigo na Harimuru. Maheni Warare district. Na no ero cyo tweko na dekiambuka ndoke gugu tuthina. Ni tugathie. Tucio turathi kuhingura Decan College hau ri Muru town. Aya ni tuthie de wana hau. We uciarirwo rari? Ndicarirwo rari. Mamu wanyu agetwo atia? Ithu twibari cia Dharau. Oh Dharau. Koguo mamu wanyu etagwo mamu itu etagwo Nyabura. Dharau. Wa Dharau. Na kebaba wanyu etagwo Ngure wa Dharau. Tajira terere ciko witu tondu reke toke tugigwite ciko tutanoka kwitita. Kai kaone gako na ni jisagwo ciko no mami aje zaga ciko. Tajira terere ciko witu. Owaciarirwo rari ri. Uciarirwo mwana wa kaigana? Mwana wa kana. Oh, the fourth-born? Yes. We have 6 children. You 6 children? Yes. Uciarirwo wa kana? Ndi wa kana.